Jahowa Debata na huhaporseai hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, ramoti jala pasupasu ma ateate dohot pingkirannami di na laho manangihon hataM. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata na gabe turpuk ni jamita di minggunta sadari on, dienet ma i sian buku Psalmen 139, ayat na parjolo sahat ayat na paonomhon. Songon on ma hata ni Debata. Ende sian si David. Ale Jahowa, disulingkit jala ditanda Ho do ahu. Sai diboto Ho do manang na hundul manang na jongjong ahu. Gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku. Manang mardalandalan manang modom ahu, disege Ho do ahu, jala tangkas do diboto Ho angka dalanku sudena. Ai ndang adong nanggo sada hata di atas dilangku. Tongon do ale Jahowa, diboto Ho do sudena i. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganMu do ahu. Tung masurungku do parbinotoan sisongon i di ahu. Matimbo Ho do, ndang hadongdongan ahu. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, ise ma ninna rohanta, ninna roham na dumonok sian saluhut dongan na dumonok tu dirim, na gumodang ditanda ho? Boi do ripe, suami manang istri, boi do ianakhon manang natoras, boi do nang aleale. Alai dungkon i, bilangi ma jolo, hira sadia godang ma ditanda ho ibana, sadia bagas ma diboto ho roha nang pangkilalaanna, jala diantusi ho roha dohot sangkapna. Boi hita sahat tu na mamilangi songon on, ala tangkas hita tumanda ibana. Ndang tarsirang panandaon i sian hajonokonta ganup ari tu sasahalak donganta. Songon i ma nang hajonokon ni Jahowa maradophon hita. Ndang adong na so diboto Jahowa taringot tu dirinta. Lobi sipata sian na tatanda dirinta ditanda Jahowa hita. Saluhutna do tangkas disulingkit ibana, diboto ibana do saluhut ro di nasa suhisuhi na holip sian bagasan parngoluan i, parngoluanta i sandiri. Ndang adong na buni sian adopan ni Jahowa. Domu tusi do turpuk jamita di bagasan minggu sadari on. Dipajolo parpsalmen on do mandok, ale Jahowa, disulingkit jala ditanda Ho do ahu. Jumolo dipeakkon ibana do panindangion i tu bagasan dirina. Atik pe diboto ibana do mandok disulingkit jala ditanda Ho do nasa na adong. Ingkon parjolo do hasintongan i ampe tu bagasan dirinta sandiri. I pe asa tung hita manindangi tu duru ni dirinta. Jala mansai na denggan situtu do molo tangkas di pamotoanta na diboto Debata do sandok gulmit ni ngolunta. Diboto Ho do manang na hundul manang na jongjong ahu, di ayat na paduahon. Hundul dohot jongjong do na gumodang gulmit manang gerakan ni ngolu i ganup ari. Boi dohonon gerakan na dua on do na rumingkot mulak-ulak taulahi ganup ari. Modom dohot dungo boi do holan sada manang dua hali sadari. Alai molo hundul dohot jongjong boi do sahat tu na lobi sian 30 hali. Jala ala na diparenta pingkiran dohot umbahen na manggulmit pamatangta i, asa ndada holan gerakan ni pamatang dohot do nang gerakan ni pingkiran. Luhutna diboto Debata. Alani i ringkot situtu do jamotonta sadiari ma hita hundul dohot sadiari ma hita jongjong. Marhua hita hundul jala marhua hita jongjong. Asa unang maralo tu lomo ni roha ni Debata. Ai ganup do diboto jala ditanda Debata. Didok gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku, ninna parpsalmen on. Lapatanna atik pe ndang boi haidaan isi ni pingkiranta, jala tung pe so apala bagas dope tapingkiri, alai sian na dao nunga jumolo diboto Debata songon dia isi ni pingkiranta, Haroro ni pingkiranta i, tahi ni pingkiranta, ro di hasil ni pingkiranta. Diuduti ma muse na disege Debata hita uju dungo, mardalan dohot modom. Ndang sai dohonon boi taingot Debata uju modom hita. Alai didok tung so ditadingkon Ibana do hita di podomanta. Ndang holan diramoti, dohot do disege. Dipaias Ibana do hita. Molo adong monis dohot lapung di bagasan andurinta, dipaias Ibana do hita sian angka i. Ndang hea sala Ibana manirang na denggan sian na roa na di bagasan dirinta. Diboto Ibana do tangkas angka dalanta. Atik pe adong dalanta na buni manang dalan na so taantusi, ro di angka dalan na kebetulan na nidok ni hita sinuaeng. Molo di Jahowa tangkas do saluhutna dalan i. Alai ndang boi manimbil langkanta manirpang tu siamun manang tu hambirang na so hinalomohon ni Jahowa. Godang do halak na malo manabunihon isi ni pingkiranna tu bagasan rumang ni angka hata. Gabe so tarida pingkiranna marhite ise isi ni pangkataionna. Dompak angka na buni sisongon i pe patar do di adopan ni Debata. Suman ni halak na tarhurung do hita dihaliangi Jahowa. Adong do Jahowa mamilangi dohot manurati nasa dosa-dosanta. Jala di bagasan asi ni rohana manesa nasa dosanta. Diboto Ibana sian adopanna nasa pambahenanta, jala na paradehon nasa na ringkot di hita. Ndada holan diida Ibana, alai dohot do nang dihaliangi. Lapatanna ndang boi marbalik hita laho pasiding Ibana. Ndang boi joloanta Ibana, ai nunga adong Ibana andorang so adong hita. Alani i pola sahat tu na tubu tu rohanta laho mapor sian Ibana. Jala ndang boi tubu tu pingkiranta na mandok, dao dope Ibana sian hita. Ai tung tangkas do dilinggomi tanganna do hita ganup ari. Ndang hadodoan hita parbinotoanna, habadiaonna, hasungkalanna, ndang tuk pingkiranta laho mandodo na manongtong sisaleleng ni lelengna i. Jolma na pogos do hita tarlumobi di angka hatauon. Donok do Debata tu hita. Umbahen na tangkas do diboto Ibana hita. Sude na taula dohot nasa na tahatahon, ro di angka na buni di bagasan pingkiranta be. Rap hita do Ibana. Ndang holang Ibana sian hita. Diida Ibana do hita. Atik pe ninna rohanta sai hira na boi hita buni sian Ibana. Alai tangkas do ditatap Ibana hita. Amen. Martua do halak na tumangihon hata ni Debata jala na mangulahonsa di ngoluna siganup ari. Amen.